Пуланағ кӧл хазында орныхчатхан «Орлёнок» лагерь пастағы сезонны 10 июньда асча. Сағам тізең, мында ох тек тыхтағ тоғыстары апарылча. Оларны кибірлі толдырчалар Асхыс аймаандағылар. Ӱгредіг паза культура учреждениелері, полиция тоғынҷылары, ӧрт ӱзӱрҷеңнер паза даа пасхалары. Олған лагерінің ізебі чоға, аннаңар мындағ полызығ уғаа тузалығ паза кирек. Пу кӱн олған лагеріне хабазарға паза пір ӧме кил парған. Асхыс аймаандағы ӱгредіг устанызының тоғынҷылары азыранҷаң пӧлікті наачылирға чапсынғаннар. Сӧп-сапты сығарып, стена-полны сырлааннар. Пеерӧк олар паза пір кӱн тоғынарға кил парарлар. Сыр хурға парза, прай нимені чуунабызарға пӧгінчелер олар. Каждый чыл килчебіс, мындағ текущий ремонт, как бы, полысчабыс пу, как бы, лагерьге мероприятиелер иртірерге, ну, тимнепчебіс, чтобы палалар, чтобы килгеннер, ӱгренгеннер, чтобы мында прай кӧмезерін хотя бы ремонт иділ парған прай. Ідӧк «Орлёноктың» читінҷі отрядында тиксі тыхтағ тоғызы парча. Тӧрт чар тыхтағ тураҷахтың істі наачылал парир. Наа кӧзенектер турғызылған. Пеер ле тынағ учреждениезі 500-че муң салковай хорадарға пӧгінче. Пастағы июньға пу тура тимде поларға кирек. Андағох оңдайнаң ирткен чылларда иптелген нинҷе дее отряд, столовайның чардығы, имҷі кабинеді. Килчеткен туста республика бюджедінең паза пір тура тиксі тыхталар. Мында вот кистінде вот алты корпус тағдағы чылда полған. Анаң хайдағ 10 корпус ит салғаннар, анаң ікінҷізі корпус ит салғаннар. Ну, анда кӧмес, анда кровля ит салғаннар. А кӧзенектер, ну, не меняли. И пӱӱн вот читінҷі корпузы итчелер. Таныхтирға кирек, пӱӱл «Орлёнок» лагерьде пастағы сменада 155 пала тикке тынанар, прай 220 олғанға орын пирілер. Ікінҷі сезонға сағам 110 путёвка садыл парған. Пу ох туста льготаларнаң тузаланчатхан улустың олғаннары тынанар оңдайлығлар. Ӱзінҷі смена хоостыра ам даа сурығлар пар. Федеральный ахча пирілбеенде, олған лагері аны пос оңдайынаң азарға сағыстығ. Іди палалар іҷе-пабаларынаң паза туған-чағыннарынаң хада чир-чайаан хойнында хазыхтарын пиктирлер.